Быйаҥнаах үүмүт үтүө аламай күнүнэн биһиги күндү эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, барыгытыгар дьэ саҥа күммүт эргиллэн үүмүтүнэн уонна ардах ардахтаах сарсыарда кэлбитинэн барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Кырдьык даҕаны буттан Хатас сэлиэнньэтиттэн биһиги бүгүҥҥү быһа таһаарыыбытын саҕалыыбыт. Дьэ кимнээххэ кэлэн турар эбит диир буоллаххытына, ол курдук биһиги дьэ бу Хатас сэлиэнньэтигэр 2005 сыллаахтан кэлэн бу олохсуйбут Павловтар дьиэ кэргэттэригэр кэллибит. Онон көрсүөҕүм, баһаалыста, дьиэ кэргэн манна хаһаайката биһиэхэ Наталья. Аха. Дорообо, сарсыарда. Сарсыарданан. Дьэ, сарсыардаҕыт хайдах аҕаланнай, төһө эрдэ уһугуннун? Ото мен опсунан эрдэһиппин. Биэскэ иһин турабын. Уоннаттан турдум эрэ сразу тэлгэһэбэр тахаммын сибэккилэрбиттэн хаалыр булаам дии күммүн. Ол курдук. Наһаа да бу элбэх баай сибэкки сибэкки быһыгар олорор буллахха оттон дьэ кэпсээр бу уһаайбаҕа мааҕын этэн албын иккитинчи биэс сыллаахтан кэлбит олохсуйбуккут. Аты биһи 2005 сыллаахха бу уһаайбаны ылбыппыт. Онуттан биһи буонна бу баччаларга кэлэн ылбыппыт бу учаастагы да. Онно то суп-сухой көбүс кини хирете буллаҕа дии. Онно буонна то маннык дэлби дьэ манна ону маны олордуом, хайыам диэн, конечно, мечтаататахпыт аҕай дии. Онтон дьэ маннык ылан олорон барбыппын кэннэ саас ол сыл наһаа хаардаах иһин буолбута быһыылааҕа сөп. Инньэ гынан олох уулунан хаалбыта бу учаастакпыт. Уулунан хаалбыта уонна бу тастан да уу бөтө киирбитэ. Инньэ гынан хайдары буолуох бу ортотун бу беседка туран, например, сиринэн игин дэлби олох болута булан хаалбыта. Аха. Инньэ гынан олох хайдар ханаабыт түһээн хайаан онтон дьэ мас иин олордон бардыбыт игин да онно туохтарбыт иин үүммэтилэр, например. Хатын аҕаллым, бес аҕаллым да хайдар эмиэ үүммэтилэр. Инньэ гынан бу беседка туттара гаһанаммыппыт сөп. Ону биригээдэ туттарбыппытыгар үчүгэй бай беседка туппуттарыгар, конечно, тэлгэһэбит олох хайы түстэҕэ дии, сэргэхсийэ түстэ, дьэтэргэ дылы киһи санаата кэллэҕэ дии. Онто дьэ дэлби куттараан, хайаан ол болуотаны дэлби эмиэ да мусорнай, били строительный мусор кутаан, онтон кумах кутаан, онтон дьэ постепенно тутан бардахпыт холобура. Баанньык буоллун, гараж, сарай буоллун. Дьэ бу диэки кэлэн көрөр эбит буоллахпытына бу олох элбэх билигин хаһаайкалар эмиэ дьиэлэригэр сөбүлээн олордор сибэккилэрэ буоллаҕа. Бу лобелия диэн сөп. Мин оттон хайыным олох лобелията суох, конечно, хайын буолбат диэбит курдук аха. Лобелия буолна били олордорго да үчүгэй. Кини хотя мелкий эрээри олох ыһан кэбиһэҕин полный били мелкий буолла дии. Уонна холобур кинини били пересадкаларга биирдиилээн олордубаккын. Пучками олордоххуна бу маннык кини хойуу баҕайы чуйба буолан хаалар. Аха. Инньэ мин манна хайын аайы бу холобур бу пергола бар да наар бу лобелия муннугун оҥоро сатыыбыт. Аты бу муннугун идеятын толкуйун бартын кэргэҥҥинэн оҥорор булах Сергей. Аты бе аха бэйэм толкуйдуубун онно бутта кэргэним оҥорор булаадьы. Оноттон биһиги холобура ол бу учаастак ылан бараммыт дьиэ туттан барбыппытыгар, конечно, оҕонньорум сыһыана суох этэ сөп. Били маннык туохха тутууга иин диэн буллаадьы. Онтон чэ били олорон барбыппытыгар наар били дьоҥҥо дьоҥҥо иҥин заказ тыгын буллаадьы. Онтуган буона как-то затратно буолан барбытын кэннэ олох бэйэтигэр маннык чэ этэммин сүбэлэһэн хайаан били этэргэ душтан саҕалаан мин да туттахпын табыллар эбит диэн онтон били бэйэтэ эмиэ туппутун көрөн астынан диэби курдук тутан барбыта. Оннуттан мин бу этэр туохтарбын оҥоро сатыыр, конечно. Оҥоруохха сөп эбит дии сатыыр, аха. Оннута бу эмиэ бу тала бу үүнээйбит ким диэн этэ? Бу булана ким эмиэ оннан кэбистим. Физалис. Физалис. Бу кини сиэммэт физалис. Бу булана, конечно, хойуу баа булатта. Бу быйыл хирин олорбуппар хоччо билээбэтэ. То потому что били бу сирбит биһиэнэ буона хайдара били маннык тугунан баай сир буотах буолаа дии почвата. Кини хайда эрэ то ли наһаа туустаах, то ли наһаа кини туохтаах диэххин туойдаах дуу да. Инньэ гынан эбэһээт маннык хаһан бараҥҥын, холобура мин мас олордор булахпына эбэһээт олох глубоко хаһан бараммын почва оҥордохпуна биирдэ кини үүнэр. Аха. Ол иһин, например, бу холобура ити дьон кининин көрөҕүн дии, прямо биир-икки хатын таххан баран наһаа үчүгэй маннык туох биэрэр например, фонда. Ол курдук мин холобура онно манна биһиэхэ үүммэт да. Ол онно били кумаҕа кытта ити кэлбит талахтар игин үүнэллэр манна. Чопсун итинник бэйэтэ кэлэн үүммүт туохха мен олох адьаха үөрэбин манна хайаатаҕына баты иһин биир күөх күөх буолар буолаа сыыс от буолун туох буолун иннинэн барытыгар олох били добро пожаловать диир курдук этэбин хэ онтон бу манна дьэ мен бу быйыл бу специально то былырын куҥахтарбытым уонна то бу дэлби күһүн олордоллор дьэ от мас игин биле хайаабытын кэннэ дии маны ну кыратык мини сад курдук оҥоруохпун баҕарабын яблоня там черемуха игин курдук. Еще били килиирин туохтары да кустаанниктары олордуохпун баҕарабын. Биһиги то күндү көрөөччүлэрбит санатабыт аһаҕас эпииргүлэрибит WhatsApp-пыт ситимигэр илдьиттэргитин ыытыҥ, Натальяҕа бу бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ ыытыҥ, ыйытыҥ 894 279 22 62 Павловтарга эҕэрдэ диэбиттэр, уонна бу дьэ Натальялыын бииргэ үөрэммиппит, онон кинини көрөммүт олуһун диэн үрдүбүт диэн бэйэлэрин эҕэрдэ тылларын ыыппыттар. Дьэ Павловтар салгыы оттон бу өссө хойуутук үүннэрбит бу дьиэлэригэр киирэр сирдэригэр буолар Владимир Тераса аттыгар бу эмиэ сибэкки арааһа Ото бу дьэ таккааттаан бэккилэрбин кыйыр буллаам дии. Аха көрсөбүн, кэпсэтэбин. Баасырда, конечно, кинилэр суунан, тараанан диэби курдук эргэхсийэн, баасырда өссө күн көрөн ылла диэби курдук, онно эмиэ олох маннык Төчүө бат көһөнүлэр аха диэн махайбын. Сибэкки араһатын бу утары көрөр сибэккибит ары сэдэх ол сибэккити бу. Силозия диэн хөп. Силозия диэн шүбэ сибэкки кини булана маннык же кини бу сухосвет сеп, сухосвет ону буонна кини хайыр. Маннык же бу даже дьүһүнүн үһүдэрбэккэ кини онник хатан хаалар сеп. Оччо мин кинини күһүн киллэрэммин маннык интерьергэ туттабын холобура дьиэбэр. Аха, ол тугунан кини үчүгэй баатык туох хайыр. Инник же батын бэйэтин сохранить буолан хаалар. Отуонна бу петунията хуох, конечно, биир да тэлгээ хуох буллаа дии. Хаамай үчүгэй петуниялар. Бу рассадаҕын батын бэйэм ыһабын. Ону быйыл арыы хойутаабытым да буоллар бу ситтилэр үчүгэй баатык. Үчүгэй күннэр тудулар иҥин дии. Бу уже бархатылым эмиэ быйыл хойутаан хайы иликтэр, пока тылла иликтэр. Аты бу хаамай хөбүлүүр космеям хөп. Бу космея миэхэ тылы били этэргэ дылы оҕо хааспын хаантар диэби курдук били первый класска киирэрбэр ийэм манна космея букет туттар маны оҥорон биэрбитин ону хайааммын наар космеяны хайаан да олордобун онтугун бичүбэт хаҥа тыллаары турар мин кинини рассадалаабаппын игин саас маннык бэйэтин туохха ыһабын почваҕа сразу ыһаммын бэйэтин ону таххар тахсар дьэ наһаа үчүгэй ото бу уҥа диэки бу туох дьиэтэй, ким дьиэтэй, ким олорор дьиэтэй диэн көрбүтүм олох даҕаны кууруссалар бу манна бааллар эбит. Туспа олох дьэрэкээн өҥнөөх дьиэлэр дьиэҕэ үчүгэй баатык дьоллоохтук бырбааччы олороллор эбит. Таһартыахха. Куурусса быйыл буппут аха. Ити оҕолорго иҥдиэн хайаммын. Онуттан еще баайхымыт. Бу аҕаҕыт оҥорор бу. Аха, бу буланна аха уйабытын буланна ютубтан көрөхсүбүтэ. Уонна буонна олох Холобура, хастан дьылыахтаахпыт, ону бүгүн буону чөбөтө уолунаан туппуттара. Ото били бу ордук туох мастан, эргэ мастан диэби курдук. Ону түшөбө икки тээстээх, аха, ону били туох барыта үөрэнэр диэби курдук лестницалаах, чөбөтүк лестницанан тахханнар кинилэр манна бу үөһэ хайыллар. Сымытыр идэр бу баар. Бу ой бу ровно хымыттаата ди бу. О бу биир курус сымаха хымыттаата. Те кинилэр ди 90 диэки ровно бары хымыттыыллар үчүгэй баайда. Дьэ соһуйда баһылаах. Арыйбыта олох камера турар эбит. Дьэ маладьыас. Бу манна тахсанар дьон хымыттыыллар. Көрүн эрэ доҕоттор, наһаа да ши кырдьык олус табыгастаах уонна билигин оттон аҕыйах сирилэр буллаҕа дии бу курятник. Кып-кыракый. Кырба курдукунан баран кинилэргэ хөп бу даже уон кууруссаҕа хөп диэн этэ дьигинэ. Ото били куриный помет диэн хаамай ото удобрение туттабын тигилерин ыраастаан лабын эбэһээт. Күҥҥэ эмиэ төттү бэсси химитылар булахыт. Билин түөттэр сөп кинилэр. Ону буна хайар биремэ маннык хайы хыдьыбыттара, тохтуу хыдьыбыттара. Ону буна били дьонтон истэр этим көхсүн тоҥсуй диэн, көхсүлэрин тоҥсуйар баайта диэн. Ону буна хайаатыбыт, дьонду тоҥсуйар ырыттыбыт деген онтон арай сымыт суох тоһох хуох тоһох онтон арай биде такыпытыгар биэс сымыт бар, түөт куурусаттан. Ону онно дьимэй итэҕэйбитим. Били куурусса көхсүгэр хымыты мунньар диэн этэллэр дии. Били эдьиийим инник диэбитин Наталья Трофимовна. Оннук буола көхсүгэр мунньа сылдьыбыта буолуо уонна хымыттаабыта буолуо диэн. Иннигэр онтон онтон итэҕэйэбин көхсүгэр мунньар быһылаах диэн. Онон биһи көрөөччүлэр бidже кууруссаларга төскөтүн бу атырдьах ыйыгар диэри сымыытты илик буоллахтарына көхсүлэрин шөһөсө тоҥсуйан биэрэр. Оннук эбит, мунньар эбит. Уонна то манны бу киһи сынньанар хире уопсанан бу тиэргэҥҥит били барта туһаҕа тахсар буллаҕа дии хас биирдии били муннуга хаамар хире диэн. Иһдьэ киирэн көрөбүт да. Бу булана веранда хэп, булана верандатын булана былырын туппутабабыт быраатына. Ону то, конечно, били олох акылаатагын бата капитальнай буллади. Ону төчөбат били туохха хананан диэбиккэ ылы бэйэтэ ылан оҥорон конечно, бытааннар этэ, но мин отто ыксаппаккабын оччолуммут дьоннору аха хайааммын туттахтара дишебат. Генен бу мандык тохиннянабыт манна. Ахыахпытын дөһөбүт. Киирэн көрүөҕүҥ. Тыы. Бу олоппосторун олбохторун бартын эмиэ аҕабытын кытары. Бу бартын бэйэтэ оҥорбута. Аха, садовай били туохтар. креслолар булла дии. Бу манны остуол иҥэн хонduохтаах. Онуттан мин били этэргэ учууча киһи баҕата баһаам булла дии. Ону буона ол оҥоһуллуон сөптөөҕүн киһи кини манна хайаан иһэр. Тумна оҥорор үчүгэй. Убун наличниктарын иин бэйэтэ хайаабыта. Ымкааҕа иин ырдынарбытым мин кинини. Оһуор иин быһарга. Оннуттан эмиэ сылдьан сөбүлээн үчүгэй маннык туохтары иҥин оҥорбутум миэхэ перегородкалары иҥин оҥорбута. Киһи эрэ кырдьык дьэ сынньанар сирин үчүгэй баатык оҥостубуккут дьэ бу. Оҕолор эмиэ астына дуоһуйаһыналар буллаҕай. Вообще нырык астыналлар, манна киһи атахханнар маннык музыкальный имитэрбиттэр кыргыттар иньэни манна оонньууллар даҕаны кини оҕолорго оҥоро сатыыр булаан дии. Инньэнэр сиир бэйэн эмиэ инньэнаҕын уонна быйыл бириэмэтэ да оннук буолан хаалла дии олордубут дьэбэт да пандемиянан хайааммыт инньэ гынаммытын. Тартыынатыгар тиийэ бу барытын Наталья эмиэ бэйэтэ уруһуйдуур. Аты маннык дьарыктардаахпын, конечно, кыра-кыралаан, наһаа да үлүһүйэн буолбатар. Бу чөй баайы били маннык маҕаһыыҥҥа нүөмэринэн атыланар уруһуйдар бааллар дьэ хартыыналар. Барыта в комплекте киирэр. Онтон, конечно, манна олор, олор түһүөххэ наада. Мелкай им буллаа дьэ тухтара. Онон үчүгэй баай уруһуйдуурга хартыына таххан истээнэ киһи, конечно, ылларан иһэр буллаа дии. Биһиэхэ то көрөөччүлэрбит эмиэ эҕэрдэлэрин тыллар олус даҕаны үчүгэйдик туттан хаптан олороллор эбит диэннэр эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Уонна кырдьык оттон дьон дьонтон элбэххэ үөрэнэр буллаҕа. Ото бу истиэнэ мээнэ били боростуой буолбатын диэммит эмиэ туохка мыппыт более дизайнерскай курдук көстөр гына. Ол били тугунан морилканан пропиткалаан бараммын бу рейкалары хайбыппыт, уонна краскалаан кэбистэхпит дии. Бу манан буолна отопление барар, уонна канализация барар. Ону бүөлээн эмиэ маннык бу хоппо курдук үчүбэ туох оҥорбута. Маны үчүбэ арыйабыт, иһигэр ону маны угабыт мал сал. Киһи олоруон да сөп, эбэтэр тун оннука. Хөп, оттон дьэ кырдьык биэрибит өссө даҕаны бириэмэлээх, онон биһиги бэрт сотору кэминэн кылгас устуу кэнниттэн бу Павловтар дьиэ кэргэттэрин оҕуруоттарыгар бара сылдьыахпыт. Оҕуруот аһыттан кыратык ас амсатаҕын. Амсайыахпыт че, наһаа үчүгэй. Онон билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги биир идэлээхпит. Бу тиэргэн биэрии эмиэ ыытааччыта Евгения Арьянова тиэргэнигэр уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр биһиги устар бара сырыттанан баһаалыста көрүөҕүҥ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн Тиэргэн биэрии Хатас сэлиэнньэтиттэн бүгүҥҥү биэрии тутаһарыта салҕанан бара турар. Биһиги Павловтар дьиэ кэргэттэригэр оттон бу кэлэммит сүө батык кэрийэ көрө-истэ сылдьабыт. Элбэххэ оттон кырдьык биһиги көрөөччүлэрбитин кытары тэҥҥэ биһиги ыытааччылар эмиэ үөрэнэбит, элбэҕи көрөбүт, билэбит. Эрэ бу саанныыры турар эбит. Бу булана Санбери диэн быйыл олоттум да. Холобура, баҕар ол этэргэ дылы сир астыйын барыам хоҕо диэн мин сөп. Били толкуйдааммын да, ата хылаайы мин манна тохтор олордор этим, топинам буригин да эвеккилээхтэр олордор этим. Ото бу отону талаҕа мин, конечно, аахпытым. Туһата ген наһаа элбэх эбит холобура противовируснайдарга ген диэн да. Ону отону билим пока бу караардар эрэ кинини эрдэ хөп. Кинини күһүн күһүн олох били этэргэ хаһан түспүн кинини биирдэ хомуйар эбиккин. Отонно барыанньалыыр да эбиккин, ол этэргэ эмп тоҥорсон иһэр эбиккин сөп. Онотон барыанньалыыр булаххына кинини эбэһээт хайара фруктаны кытта манны буккуйар эбиккин. Бэйэтин эрэ маннык туох оҕус быһылаах амтана хабархай оҕус диэн буолар да, оннук курдук эбит. Ата көтү чүө баҕат быһылаах. Бөдөҥ баҕайылар эбит отонноро. Это моонньоҕон курдук арай көрдөххө дии кини. Оннуттан бу кини туга диэн минуһа диэн почваны сиир үһү били микроэлементы дэлби хайаан аха оморор буллаадьы иннигинэн эһиил мен холобураатын олордор түгэммэр сирбин тубуорбун эбэһээт хайыахпын наада эбит. Эбээн хайаан аһатан биэриэхпин наада эбит. Оттон кырдьык олох улахан талах курдук бу үүнэр эбит өссө даҕаны улаатар буллаадьы билигин атырдьах ыйыгар. Аха просто булатаххар эбит ынырык астаах. Уонна мин туба мин биэс туга олоттоҕум дии биэс ук мантыгым мантыгыбытта достаточно кэлэр быһылаах ас. Өссө да үһүөккэ элбэх баай. Сөп салгыы баран иһиэҕиҥ. Кууруссаларгын тугунан аһатаҕын диэбиттэр. Кууруссаларбын отто ти туохтан атылһабын. Хаста аһатаҕын Күҥҥэ иккитэ аһатабын сөп. Оҕолор билин наһаа увлекайсыгынан үстэгин аһатар буолаһдьыбыттара. Ону буонна конечно, астар билер булай ары затратный хост буолан таххар били сымытынан ааҕан көрдөхпүт ааҕабыт диэн буллай А так күн аайы һымытыларбыт наһаа үчүгэй буллай Ити Азия утары специально кууруссаларга маннык ас атыланар корум диэн бар. Кыра маны киоска, ол онтон ылабыт. Ону түшүбэти сүбэлээн биэрэллэр да, онно ол хайыбыт. Кабачоктарын астанаҕа тураллар. Кабачоктарын вот астанан аай тураллар, аха бу хомуйбутум уже да, хороҕун. Уонна бүгүн билин киэттэн хаамай кабачок иитэн турдаҕа дии, аха. Иньэнэн бүгүн кабачоктан эмиэ тугу астаан көрдөрүө. Наһаа үчүгэй. Ата кабачогу дьэ аһатарга эбэтэр ити уоҕурдуга ону маны эбэр тугу хүбэлиэн этэ холобура? Ото мин ити наар ким тугун туттабын сөп. Били Евдокия, Сибэкки Евдокия тугун бали бурда диэн туохтаах дии. Манна онон аһатабын. Онтон хибэккилэрэ холобура чуосынан бу любой үнэйбэр хибэккилэрэ маннык аһын иҥин арый маннык пассивно биэрэр түгэнигэр буолан мин ити борная кислота бар дии. Именно порошковая сөп. Кини 10 граммнаах, ону буона 10 литр ууга хуурайан баран туох баар хибэккигэ да ыһаҕын, сэбирдэххэ да ыһаҕын били ыадьаарыйын көмө буллаҕына наһаа туһалаах эбит. Мин итини наһаа сөбүлээтим быйыл холобура. Холобура ити кимнэрим даҕаны, баклажаннарым даҕаны, перецтерим даҕаны хойута, быйыл хойутаатылар диэммин онон ыспытым олох кынчы хайаан бат. Аһан олох раз биэрэн сууланан барды диэн. Дьиэ обшивкатын ыйыппыттар ханнык материалынан ити дьиэҕитин обшивкалаабыккытый диэн? Дьиэбит булан туох били ким этэй пенофол иһэ пенофол маннык усын дьиэбит сылаас бэйэтэ да тиит мас буолан буолана кини сылаас кыһынын сылаас сайынын сөрүүн диэбит курдук ол иһин пенофоллаан баран туох профлиз профлиз Уонна красканы ыыталлар бу беседкан краската акватекс балакта Беседканы сатан баран бу урут хаттаҕым дии кинини хата иликпин Кини буолна. Акватекс это еще баай, конечно. Онно маны повтордуох надо, конечно. Грунтовкалаан игин баран диэн курдук. Дьаны биһиги теплицэтигэр киирдибит дьэ доҕоттор маннык уһун оҕурсуну мин олох үүнэн турарын үүнэн силигилээн турарын көрө иликпин диэх хоһо бу балай эмэ төрдүнчэ сантиметрдаах оҕурсулар үүнэн турар бу ханнык сорт Бу буланы китайскай сорт сөп эмиэ быйыл хаҥа олордум сөп били хайаан көрөөрүбүн онтуган просто китайский диэн этэ ааттаах этэ онтуган просто шөй оҕурсу эбит Арай били маннай буолана, конечно, били ой бу хаһан уһууру иҥ дии саныыр этим сөп, били наһаа уһаппакка бинен ылар этим. Онтон баҕана олох этэргэ дылы түүн түүн диэби курдук, биир түүн иһигэр уһуур диэби курдук. Оннуттан хаамай амтана кини. Просто хрустящая салатка диэн олох самый раз эбит кини. Дьэ тууран көрүөххэ Ыйааһын бөҕөтө буллаайды, үлэн эбэһээт маннык бу время кинилэри туруохха наада. Бу Олох. Күҥҥэ Күҥҥэ алтын эһэттэн эбэһээт ылабын маннык. Быйыл. Быйыл оҕурсу өссө үчүгэй. Уоҕурдуу кутаҕын до? Манна оҕурсугар тугу кутаҕын? Бу буонна кутабын, ол оннук били зеленый массаны ин кутабын холобура. Еще мин еще бай били Ирина Кузнецова диэн анара били аха туох Московской область кыһыгар подписанный билсеп. Ол кыз буона наһаа үчүгэйдик батын быһаарар, наһаа үчүгэйдик бартын хайыыр. Кини буона ол зеленый массаны кутар эбит. Били оту хытыта. Аха, ол эмиэ үчүгэй баҕайы. Читинди пример. Көрүн эрэ доҕоттор бу. Мааҕын оту көрөөччүлэрбит ити хара хара отонноох саанбери диэн саанбери диэн эбит. Онон дьэ бэйэҕит эмиэ олордон көрүөххүтүн сөп. Салгыы бу помидордарбыт. Быйыл эмиэ эмиэ хойут астанан эрэллэр. Онуттан зелень олордор булаам дии. Ол салааттарым, туохтарым. Салааты уопсайынан олордобун сөбүлүүбүн. Холобура, ити буурай салаат буолана кини эмиэ били туга элбэх, битэмиинэ диэбит курдук, йода элбэх иһин диэн. Оннук ити көрөммүн, холобура, туохха бассары олордон иһэбин. Укроп буоллун, туох буоллун. Сандерин рассадан ду семя семя ду диэн ыйыталлар. Самберини буолана рассада буллаҕа дьиһэп. Рассада бу одноклассницам биэрбитэ миэхэ. Виктория диэн одноклассницалаахпын, онорик бэйэтэ эмиэ хозяйка бөҕөтө, оҕуроччут бөҕөтө. Кини биэрбит туохтара. Кабачок сэбирдэҕин быһаҕын да диэбиттэр. Кабачок сэбирдэҕин быһабын. Потому что ол же Иринам булан этэр. Олох хайааман диирдьи, харыһыйыман диэн аха. Быһан иһин диир. Холобура кини күнү-күн хардыгы иһин хаххалыыр буллаҕына олох быһан иһин диэн. Ону аттыгар аха иһин хуох булла, конечно, батын быһан иһэбин аха. Онтото эмиэ туһалыыр быһылаах быһар. Опсион быһар. Оҕурсуларбыт хорох көрөөччү этэллэр наһаа аһыы буолар дииллэр эбит. Төрдө даҕаны ол туохтан буолуой аһанаҕын? Били наһаа уу куттахха эмиэ оннук буолар дииллэр сөп холобура. Ото не знаю, почватыттан буолуо. Мен хаамай почвата дии саныыбын. Мен манна олордорбор эмиэ, конечно, эрэйдэммитим аҕай сөп. Даже дойдубуттан чөрөпчүттэн иин аҕалбытым бэйэм маннык тэлгэһэм урукку баҕайы били маннык тугун перегнойун игин. Онтон дьэ маннык тупсан хайаан. Осин ити перегной ылар эмиэ туохтаах. Туохтаах. Оннук булаайча билин бу эһиги астанар, күөстэнэр хиргитиэн болар буллаҕа дии бу. Сынньанар. Манна кэлэн биһиги бары семьянан чэйдиир, хайыыр сирбит буллаа дии. Оннуттан хаамай били маннык заготовкам манна буолар диэбит курдук. Дьэрэ бүгүн көрөөччүлэргэ кылгастык тугастаан көрдөрөҕүнүй? Ото билигин дьэ бары хаами сирин турар кабачок буллаа дии. Аха, кабачок, ону буолна мин кабачоктан булана туох оҥоруоҕум. Вафли. Мантыгым дьиэнэ дэһылыйыахтаах этэ. Онтон онуоха диэри мин холобура билим пока туох оҥоруохпун сөп. Бу килиэттэн бутербродтары дии. Тэлгэһэҕитин тэлгэһэҕит наһаа үчүгэй хас сыл тутуннугутуй уопсай диэбиттэр. Уонтан тахха сыл буоллаҕа диһэп биһиэнэ уже кэлбиппит. Манна, конечно, наһаа проблемнай этэ. Ол дэлби хаар уута, тастан киирбит уу киирэн дэлби болуота оҥорон иин кэбиспитэ. Ону уонна ол били куттаран хайаан хайатахпыт дии, барыта үлэттэн диэбит курдук. Бу була папа бэйэтэ килиэп оҥорор. Аха. Биһи буолана килиэбин наһаа ылыҥ хатаабаппыт, онотон наһаа эмиэ хии хатаабаппыт холобура. Толгу мен эр дьоннорбут бир хииллэр булла дии. Ону буонна мин Бу хлебопечка буһарар буллаҕа дии. Бу буонна үчүгэй электрический хлебопечь. Онно буһарар. Онно буонна туох. Вот мин манна же бутерброд оҥоруохпун сөп. Онно буонна манна быһалыыбын. Хасар доҕолорго иин диэби кудук түргэн оҥостук бэйэбит таҕана. Онно манна барар булахпытына. Туох кистэлэҥнээҕи аҕаҕыт холобура бу килиэбин оҥороругар олох бары астына дуоһуйа сир булахыт дии. Дуоһуйа. Кини буона били интернеттен иһин лаа хороҕор табыллыбат сөп. Ол иһин буона бэйэтэ дьоннук туора туохтаах, рецептаах, бэйэтэ бэйэтэ хайыыр. Онто били эр киһи астыыра үчүгэйин дииллэр бытта. Ол курдук хайыыр буолаачы. Баайбыт. Уонна бу чубатык хайыыбын холобура эмиэ бу бутербродка сөптөөх гына туох хайыыбын сөп. Арыы быһылаахта бу. Бу сливочнай чурапчы марыытыгар ириэрэн бараммыт маннык укроп кутаҕын. Укробу кутаҕын уонна кыратык лимону били хаҕын сидратын маннык хайыы түһэҕин. Оччоҕуна били аһыы оҕо амтананар. Амтан биэрэр. Биэрэр, амтан биэрэр. Амтан хайан Уонна бартын ыла биир маасса оҥорон баран буккуйаҕын. Биир маасса оҥорон баран буккуйабыт уонна маннык брикет курдук гына гынабын тоҥорон кэбиһэбин сөп. Аппетитно баа буллаа дии киһи биле Уонна туохха барар кутаҕын? Туохха ол бутербродкар буолбакка. Бу. Аха, туох буоллун, картофельный пюре буоллун, макарон буоллун диэби курдук. Уну көрөөччүлэрбит ыйаллар дьэ таһырдьа бу оҥоһуктаргар, тутууларгар ханнык красканы уонна туттаҕыный диэбиттэр ити скандинавскай да диэн буолар буолаа да Аха, скандинавский стиль диэн билигин олох туох как бы да. Оны ти курилла ин ин диэннери туттабын. Аха. Тэ усенен ди билмаркайын бар краскалар үчүгэй баалар. Правда ханалаахтар, тыханалаах буоллар иһин биир үчүгэй буолла дии. Бу курдук. Оҕурсугун быһан бараҥын сэбирдэҕин туураҕын да диэбиттэр. Оҕурсун дьэ кистэлэҥин кыратык кэпсии түсэрэ диэн көрөөччүлэрби көрдөһөллөр. Оҕурсугун булана Хэбирдээн, конечно, быһабын. Аха. Били астанна дии. Астанна онно араас маннык быһан иһэбин холобура. Ондо били маннык аллара түһэрин иһэбин онно. Очо били бэйэтэ уһаан астаххан иһэр буллаа дии, как бы. Аны буонна биир бу эдиим үчүгэй баайы сыыр оҥорор сэр. Эдиим технолог эдиийдээхпин Дария Николаевна диэн. Кини буонна бу маннык үчүгэй баайы моцарелла оҥорор. Аха. Моцарелла оҥорор, ону миигин маннык эбэһээт күндүлүүр. Мягкай сыыр буллаа дии. Бу маны эмиэ Дьиэ сыыра. Дьиэ сыыра буллаа дьолох. Дьиэ сыыра, дьиэ килиэбэ, дьиэ арыыта барыта уопсадан бэйэ оҥоруута. Наһаа үчүгэй, натуральнай. Бу били үчүгэй йодтаах халаат диирим көдьөр. Үчүгэй халаат, конечно. Туохха бар. Амтана аны бу бырасы күөх салааттаах аратын хоҕус арыы били амтаннаах эмиэ ураты. Хайда баара дьэ хайаан сиигин. Главное олор иҥэ бүлүүллэр. Олусия. Дьэрэ оло бэрт кылгас бириэмэ хаалла кабачокпутун түргэн хаустук көрдөрөн кэбиһиэххэ. Бу кабачоктан вафля буолар булаа дии. Вафля буолар сөп. Хаҥалыйар быччыгын. Ото быччыбаты маннык состава буллаана кабачок, уонна уонна кырата хортуоска кутаҕын, уонна сымыыт чеснок хөп, уонна бу маннык үчүгэй баайы туохтар буолан халлахтар дии. Түмүгэр хубу курдук буолар. Дьэ бэйэтэ олох вафля алаадьы кэриэтэ буолар былаайы аппетитнай. Тотоойуҥ баҕайы уонна туох буллаа дии туох этэй бу кинини хайыыр эбиккин мээнэ били маннык сахалыы мелкай туохтаахха кини һыстыан сөп хөп холобура ол иһин бу маннык крупнай харахтаахха оҥордоххо үчүгэй эбит вафельницаҕа уонна дьэ бу манна суох иһин кутан баран сиигин буллаа сүгэйдээн диэххин сөп холобура да Барыта бэйэ тын олордооһуна, бэйэ аха буолар буллаа дьон. Он дьэ күндү көрөөччүлэрбит, чулаан дьэ бу хаайкалар эмиэ элбэх сүбэни ылын, толкуйу ылыныҥ, онно дьиэҕитигэр, чугас дьоҥутугар бу курдук эмиэ мантан киэһэ, онно бу күннэргэ даҕаны сайыны баттаһа иҥэмтиэлээх аһынан күндүлүөххүтүн сөп. Онон дьоттон эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр өссө даҕаны инникитин дьолу-соргуну баҕарабын. Бу атырдьах ыйыгар баҕар эмиэ туох хайаан даҕаны өҥөс гына сылдьыахпыт. Ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри доҕоттор.